وكل ما كان
Ó wá ní òun ò ṣègbà rí
Aonde aí? Ela só foi tipo, chegou no menino, pai, aí, vou dar o que? Vou aponer o lulo só funerme. Suna, o meti mobi. Quando você tô vendo? Você tô vendo. O ano o Brasil que ele vai viajar o? Vem. Vou bater com um baú. Não. Eu não vou ati. Eu não sei. Aí ninguém vai ati, ele vai na. Se eu comer ele tá a guani. Ah, mudou o povo de rio, mas só não tinha para lá nele. Bona mataka mutiasi. Allah. Ente wani bona la. Tada mataka bi go bona mataka ya yesi. Allah. Jama ene kini. Kini. Bo se na bara to, o ka pa pa da ji. Allah. Bona mama ta ira mu. Elo si aseti. Elo si aseti. A senhora não lhe ouvi, o que a mãe mal? O que o meu irmão era? O que a irmã passa? Caso não imãs, o alcoolá não. A gente não está tendo boa. O não lá nem, o não lá nem. Sabe de meu pera ganhice? Eu me tava um falho lá, né, a mãe boni. Tu vas signer le nom de Kai. A tu vas faire Oda. Oda. Baba, a tu vas faire pour que yo kota que est-ce que c'est gri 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 le le. Baba, tu vas là yé nika ti da kusi. Allah. Nika tu vas le governor. Nika tu vas le minister. Minister. Baba tu vas le president. Nika tu vas le chairman. Nika tu vas dawa no ka bise. Nika ti wa ni o le ni ba ti da. Baba,
and one lady Timothy, Baba, Baba, and said, one person who told somebody in the July. Ẹ mẹ́jọ àjọrọ̀ wa lójú.
and ya tell him for long. The man, only two are of war. Go in, Allah, you know, you say, what you will do. Helen, you see, who better than you, who can put it back and let me. Who are you? One, a young man, pay a man, and kill us one of my fire. When you are not, and then. When you are not, you are not. And for long. Hello,
Amen. Ọ̀rọ̀ yóò sì ní dojú. Amen. Àlùbáríkà yóò sì ní pin. Amen. Ọ̀nà tó lọ fi ń jí ọ̀rọ̀. Ọ̀nà tó lọ fi ń jí ọ̀rọ̀. Yàwá ṣùgbọ́n ọ̀nà bá kẹ́ bá di ọ̀rọ̀. Ọ̀nà tó lọ fi ń jí ọ̀rọ̀. Amen.